Hey folks, velkomin á flæðisgerið, þetta eru Rökkvi og Jói og við erum með enga aðra en Eddu Björgvinsdóttir með okkur í dag. Já, Edda, velkomin í þáttinn. Takk fyrir að bjóða mig stráka mínir og nú, ég veit ekki hver er að hlusta sem er ekki að horfa á leikinn, en allavega kondur sæll eða kondur sæll, það virkilega ánægilegt að vita að þér, það kannski einn, tveir hlustendur, við erum fyrir þessa tvo. Þetta verður þetta endur flutt. Hinn er virðast vera að horfa á leikinn, er mér sagt. Já, það eru víst margir undirbúið sér fyrir hann, leikinn og kaupa snakkið og gera slátt. Áttu var ekki klón 2, byrja hann ekki klón 2? Nei, byrja hann ekki 4 í dag. Ætliði virkilega að fara að tala fótbolta? Getur ekki notað? Það var einhver sem sagði að það var öll fyrirtæki loku frá 2 af því að þá byrjaði leikurinn. En ég vissi ekki einu sinni, ég vissi ekki einu sinni að við værum yfirleitt að taka þátt í ykkurum íþróttum. Já. Sama dag og leikurinn var. En að því að ég sko yndisleg barnabörn sem er dálítið með þetta á hreinu, þá varð ég auðvitað að setja mig svolítið inn í þetta og ég stóð með að því hálfum sólarhring seinna, þá var ég farin að senda Ronaldo svívirðileg skilaboð, þið vitið, og umlá hann og gefa honum fokkmerki. Er þetta nú ekki alveg? Bara, svona lætur maður hrifsa sig inn í heim sem að maður þekkir ekkit og veit ekkit sko. Já, þetta er bara svona. En svona alltaf bara opnaði um Facebook, þá veit maður að strákarnir okkur auðvitað standa sig rosalega vel. Já, maður þarf vel ekki annað en Facebook sko. Sko, nei, maður þarf ekki annað. Þetta er bara svona þess. Já, ég er ekki með neitt útvarp eða ekki eins og með sjónvarp. Nú? Nei, bara, ég er ekki búin að koma því í gagnið sko. Já, já. Já, já. Já, ertu, já, þú ert búin að vera að læra alveg helling. Ég er búin að vera... Þú ert ekki bara leikona. Nei, ég er búin að... Ég ber gæfu til og mér finnst það svo frábært, sko, að ég er alltaf að vinna í leiklist. Mm-hmm. Ég er alltaf einhvern veginn beðin ef að fá að ég fæ sendar hugmyndir og framkvæmi og það hefnast. Þannig að ég horfi yfir líf mitt að því að þetta var nú það sem ég kaus, ég sagði upp samningið og vildi vera frílans, að þá hefur þetta bara alltaf einhvern veginn komið til mín. Mm-hmm. Ég soga til mín ofurboðslega skemmtileg verkefni og ég held að sé vegna þess að ég hef óavitandi notað aðferðir í ákveðu sálfræðinnar. Já. Þar sem að þú bara með ákveðnum inngripsæfingum getur auki hamingju þína og auki færni þína á ýmsum sviðum og í rauninni bara orði betri manneskja og skilað betra verki alveg sama hvað það er, hvort það er í vinnu eða listinni eða hvað. En virka til dæmis jákvæð sálfræði fyrir þig að þú ert að leika dramahlutverk eða þú kannski leikur aldrei dramahlutverk? Sko, ég hef leikið nokkur og er einmitt að í sumar í kvikmynd að fara að leika í mjög dram, ef ég er að fara að leika mjög dramatist hlutverk. Já. Og sem er ofsalega skemmtilegt, nú fyrsta hlutverki mitt, Hrafni flýgur, það var nú ekki gaman hlutverk og svo hafa þau svona komið svolítið í gegnum tíðina og hérna, og mér finnst það bara alveg hæfilegt, gaman leikur alltaf spurðir, hefðuru vilja leika meira drama, ég get ekki alveg séð sko, challengeið í því vegna þess að það að vera gamanleikar en náttúrulega eins og allir vita sem að tengjast upp í standi eða gamanleika á einhvern hátt. Mm-hmm. Að það er engin skýrari höfnu, þetta er eitthvað mesta áskorun sem til er vegna þess að eldarinn er að vera fyndir og fólk hlær ekki, þá er dauð. Já, þú getur verið trúbátur og verið að spila og fólk kannski spjalla saman en svo segir það eftir á, þetta var frábært jáður, skemmtileg melodía, en ef engin hlær þá ertu augljóslega búin að fá höfnun og mishefnast. Já. Nákvæmlega. Á meðan út að leika dramahlutverk, það er ekki mjög, jú, þú kannski ef þú ert að góna fram í sal, sérðu þá sem sofa, að öðru leiti finnur ekki fyrir höfnuninni, sko. Nei, einmitt. Nei, og það er ekki bíómynd, þá er náttúrulega engin að klappa. Og svo er engin að klappa, þannig að þú getur verið bæði fyndinum og dramatískur og svo bara lest það í blöðunum eða hitti fólk sem að segir hvað það gerir. En já, hvaða sálfræðin get ég sett ykkur? Þetta er sko, þetta er bara dálítið skemmtileg þróun. Ég byrja á því að fara í meistranámi í menningastjórnun, skrifa meistraritgerð húmor í stjórnun. Já. Og er búin að vera að vinna með það inn í fyrirtækjum. Mm-hmm. Vegna þess að svo þróa þetta er ekki bara fyrir stjórnendur, heldur er þetta bara fyrir vinnu umhverfi, húmor og gleði í vinnu umhverfi, dauðans alvara, kalla ég þetta. Já. Og þá erum við að vinna, skoða þetta fyrirbæri, af hverju vegnar fyrirtæki betur þar sem fólk er glatt og brosir og hlær saman, af hverju gerist það, því það gerist og ég er með allar rannsóknir sem styðja það. Mm-hmm.
ef að þú vilt successful fyrirtæki, þá skaltu bara keep them happy. Já, já, augljóslega og það er náttúrulega margt svona sem að eins og að þú lækkar kannski í kostnað með því að hafa ekki mötuneytið þá er alltaf allir vinnufélagarnir að fara eitthvað annað í mat, skilur við, frekar þeir kynnist. Já. Ef þú hefur aðeins svona skemmtilega umhverfi þá missir ekki frekar fólk úr og þeir ekki eins mikið svona kannski sama fyrirtækið eða mæti bara hérna frá 9 til 5. Já. En svo eitt sem að mjög veist nefnilega stundum vera svolítið rangumynd og þar talaðum að ef þú ferð að rannsaka húmor og fyndni þá hættir það að vera fyndið. Já, já. Það finnst mér ekki. Mínum, sigur er sætur á bragðið þó þú þekkir efnafræðina bak við hann sko. Þetta gamalt, þú veist, þetta gamalt saying svona, hérna, húmorinn svo froskur, ef þú krifur hann þá deyr hann. Já, ég meina ef þú gera það sem uppistandari á sviðinu og ferðu útskýra brandarðin þá náttúrulega fólk geta hlæjað útskýringunni Akkurat. En það þýðir ekki meir ekki rannsakan eins við þínu námi eða eitthvað svolítið svo skilja hvað á bakvið og hvernig hann En svona fyrir þá sem ekki vita, hvað jákvæð sálfræði? Jákvæð sálfræði það ofsalega skemmtilegt, þetta nýbyrjað ég kláraði núna síðastliðið vor þetta í rauninni vísindagrein það hvað fólk að gera rétt í lífinu og þetta vísindagrein haminguna hvernig má aukana hvað einkennir hamingjusamt fólk og svo framvegis og vísindagreinin sko ekki bara semst hamingju Já. Heldur mjög margt inn í þessu við að rannsaka til dæmis styrkleika hvernig þetta að vinna með styrkleika komi ákveðin inngrip í sambandi við styrkleika alveg svo haminguna það að vera í flæði, það að blómstra og svo einfaldlega gleði sem svona skamvinnari heldur en hamingja Já. Og það að auka þessar jákvæðu tilfinningar það gerir þig að betri manneskju hraustari manneskju, ónæmis kerfið styrkist, já, já. Sannanlega og sé það sem að ég að vinna með, þú ert miklu betri starfskraftur og ég að vinna með þetta í gegnum fyrirtæki, ég ekki með einstaklinga eða námskeið, sjálfstæð námskeið nema við aðeins verið að byrja á því í endumöndun. Já, já. En hvernig hafa viðtökuna verið? Svakalega góðar, fólki finnst gaman að vera að vinna með það sem er jákvætt og fólki finnst gaman að brosa og hlæja saman. Einmitt. En getur þú nefnt okkur dæmi aðferðir til dæmis til þess að svona efla sjálfan sig? Ein til dæmis mjög flott æfing, gagnreind inngrip heita þetta, svo skemmtilegt það nota bara eitthvað svona, þið vitið, dálítið fræðileg orð á eitthvað sem heiti æfðu bara, hátu betri að það til dæmis í eina viku ef þið skrifir niður á hverjum degi eitthvað að þrjá hluti sem að glöttu eitthvað yfir daginn eitthvað sem var gott eitthvað sem að örfaði jákvæða tilfinningar eða gerið þetta í viku og það hægt að taka hamingjupró fariði inn á síðu sem að heitir VIA sem alvöru síða sem að þeir sem sagt, stimpla og samþykja þeir sem að eru að kenna jákvæða sálfræði og þetta sem sagt fag- og vísindagrein og háskólanám VIA þá getur þú tekið hamingjupróf, mjög einföld próf maður getur líka tekið styrkleika próf fundið út til dæmis sína 5 efstu styrkleika ef þú tekið hamingjupróf gerið síðan þessa æfingu í bara viku þá hefur og tekið aftur prófið, þá hefur hamingja ykkar aukist, það mjög ólíklegt hún hafi ekki aukist töluvert. Nú ef þú bætir við annari viku og þriðju vikunni og svo hættiru kannski, þá eru viðvarandi áhrif, þá mælistu sem sagt jafn hátt og þegar þú varst búin að gera þriggja vikna æfingatímabili til dæmis þá mælistu jafn hamingju sem í 36 mánuði eftir það. Þannig að skilir þig í rauninni til þess að hérna einblina á þá jákvæða. Já. Frekarna velta þær upp úr slæmi hlutinum. Sko, og það er svo skrítið að þú ferð að, ef að ég veit að ég að fara að skrifa í kvöld, þá ferð að stimplast inn allir góðu hlutinni sem gerast í dag, þannig ég kannski komi 5-6 góða hluti og ég óvart fer að lifa þetta lifa gleðina, með því að vera alltaf að byrju, hvað get ég skrifa niður í kvöld já, þetta er gott þetta lætur mig líða vel En fannst þér þegar þú byrjaðir í náminu og þú þekktir eitthvað af þessum trikkum eða því sem við fjallaðum hjá sjálfriðir og úr þinni hegðun áður? Já, sko, það er nefnilega svona, sko, jákvætt og hamingjusamt fólk. Ég á mjög auðvelt með, ég er mjög léttlind manneskja
og ég á mjög auðvelt með gleðina, alveg ég er þannig að fólk hefur komið til mér svo þú getur nú ekki alltaf verið svona glöð eða eins og segir ég hata morgunhrest fólk af því ég svo fulla mótna nákvæmlega ég bara get ekki að það gert og ég bara það ekki hægt að vera glaður líka sex á mótna þegar þetta á Íslandi bara, hvað að þér? Og það er við sem erum svona litla gleðisprengju svona ekki fegin að vera vöknuð að við eigum náttúrulega pildi erfitt líka með það fólk sem að reytir í mann snemma en mjög svo góð setning í leikrit eftir Sigur Pálsson sem að hljóma svona, það eru tvær stelpur sko, nei, það eru nokkra stelpur sem að voru að horfa á eina sem að skoppaði út að vinna í versmið að skoppaði út svo hamingjusum í pásu og alveg gleðin stremdi frá henni og þá söðar leiðar dróa sig sígarettureykin sjá hana svo happy þetta helvíti þannig að það getur verið svolítið truflandi en áhrifin af einmitt að hugsa svona jákvætt og vera jákvæður áhrifin til langframa já hver geta þau verið sett, ef þú hugsa jákvætt hver munurinn til dæmis á áhrif neikvæðin til langframa og jákvæðin til langframa sko Þetta ef við förum í til dæmis bara sko fixed mindset, það maður getur verið með svona hörmungarhyggju, bara einhvern veginn beltinu, það fæðist engi með þetta, já, það sól núna, ég held að þessi spáð rigningum helgina, við skulum nú kannski þá reyna að nýta það, af því þetta mun ekki endast, þetta gera það verkum smám saman að þú, það automatískt hjá þér, að búast við hinu versta og sko jákvætt og hamingjusamt fólk það upplifir alveg sorg og harm og allt mögulegt og gremju og pirring en að vera eða megin hluta lífi sinni að vera í gleðinni að það skilar sér svo margvægt, það ekki bara til dæmis rannsóknir mínar sína á og þessi ég fekk ég hendur og gerði sjálf í mestarritgerðinni og í jákvæðasálfræðinni ef að við erum að vinna með það blómstra eða vinna með hamingju aukningu, vinna með flæði, vinna með styrkleikan okkar einblýna sens að dáhið jákvæða í lífinu að þá erum við erum orku meiri í vinnu við vinnum betur og lengur við nýtumst betur, heilin okkar starfar allt öðruvísi, hann fungerar öðruvísi, streytu hormónu kortisol til dæmis lokar á skapandi hugsun það kvikningar hugmyndi þannig að bara það að nýta sína skapandi hugsum og hafa sem mest af henni ónæmiskerfi styrkist það bara það stressveikir ónæmiskerfi, það vel veitað ég hef sem stundum farið í svona stress það sem að ég í rauninni mjög produktífur það eitthvað svona hræðslu viðbröð prófi og það alveg tímar að reyna út og ég næ kannski að sanna eitthvað sem ég hafði ekki hugmynd þú veist í gamla daga þegar ég var í háskólanum að sanna eitthvað starfræðidót bara sem ég hafði ekki hugmynd aldrei reynt að sanna áður bara af því að heilin fer í eitthvað svona algjört yfirdrif en þetta örugglega sjaldgæft og stundum þegar maður redda einhverju að það fer allt niður í vinnunni maður forritari og öll kerfin hrynja og bara hugsa og stundum hef ég náð að vera mjög snöggur en ef þetta gegnum gangan alltaf stress yfir daginn stöðugt til langs tíma þá dregur þetta þig bara niður nákvæmlega og það munur á adrenalíni já, ég er að meina kortisol, það sko, já, það er satt sem er sko, hann er svo eyðileggjandi allt adrenalín, eftir að er þetta skot og líka kortisol eða er í skoti þá er það til dæmis, þú hugsa brjálæðislega rætt, eitthvað viðbrað stoppar í stað þess að keira á eitthvað og það var ósjálfrætt þú veist ekki hvað gerðist fyrir en að þú fattar allt inn og þú ert stopp þannig að það kviknar á heilunum brjálæðislega en svo lamast öll skapandi hugsun þetta eru ósjálfráðu viðbrögðin einhvern veginn og einhver forði sem að maður nýtir sem að sko, nýjar hugsani kvikni ekki í þessu það er engin sköpun þú bara grípur í æðiskasti í eitthvað sem að þú veist að er þarna og ef að þetta aftur og aftur og síendur tekið þá maður að eyðileggja til dæmis ónæmiskerfi ég er náttúrulega svolítið fyrir að hugsa út fyrir kassan og svolítið kannski víðara samhengi þá velti ég fyrir mér áhrifin sem að þú ert að tala að þetta geti haft í langframa þetta getur líka til þess að því að þú vinnur og afkasta meiru þá vænkast fjárhagur þinn fjárhagur fyrirtækjana vænkast út af bættum aðkostum sem þýðir betra efnaðslíf fyrir samfélagið. Já, nákvæmlega og þetta get ég sýnt fram á í, og sýnir fram á í ritgerðinu minni. Afkoma fyrirtækja betri ef að fyrirtæki fara að vinna með gleðina, gleði,
aukandi aðgerðir gera það verkum að þú græðir meiri peninga. Mm-hmm. Og ég búin að fara, þetta leynistarri mitt, ég búin að fara inn í ótrúlega mörg fyrirtæki að vinna með fólk. Og það rosalega gaman. Og nú ég búin að gera tilraun með langa, sko, ég tekið nokkra mánuði. Og það skilaði svo frábærum árangri fyrir fyrirtækið að nú ætla ég að fara að bjóða upp á einmitt í samvinnu við aðra, svona lengri námski að taka bara fyrirtæki í gjörgæslu. Já, það veitir ekki að í sumum fyrirtækjum því að sum fyrirtæki eru bara fást við mjög erfiða hluti oft. Já, já. Við bara, ef við tökum bara dæmi eins og sálgæslumenn, einhverjum slíka aðila, björgunarsveitamenn, neyðalínuna, ofta erfið til ykkur lögreglumenn og það veitir kannski ekki af jákvæðinni, kannski líki starfið. Nákvæmlega og það er svo magnað að einmitt að því ég komið við hjá öllum þessum stéttum, ég að vinna líka með alls konum stéttafélögum, að það er alveg magnað hvað einmitt þessir aðilar sem eru ævinlega að takast á við eitthvað, bara eitthvað sem manni finnst harmur og hryllingur. Hvað er notað mikið af þessum aðferðum? Það hafa kvikna margar hugmyndir og auðvitað svo vitneskja sem til er. Óbefli og... Já, það komir á óvartum mitt. Hvað margir er að nota, hvað fólk er að nota til þess að lifa af bara erfiðan vinnudag til dæmis. Já, það er til dæmis margir sem að, og bara prestar til dæmis, til dæmis tala það sko, að það er ágætt að skilja bara eftir vinnuna þegar þú ferð á hempunni sko. Akkurat. Og fer svo heim eða þú hefur verið að hugga ykkur sko eða eitthvað slíkt og eins læknar, þeir eru ofta að díla við mjög erfið að hluti og en þetta er heilbrigðisstéttirnar, þetta er rosalegt álag já, og svo er líka álagi sem bætist við sko, þeir eru utan þá erfiðleika sem það er að takast á við og kannski líka bara öll þessi verkefni kannski eru of mörg verkefni og kemst ekki yfir það og þá er kannski betra að hugsa bara jákvætt og byrja á því bara þegar að byrja nýri vinnu að byrja að hugsa jákvætt og ætlar að ná árangri ef þú kemur því hugufærið þá ætlar að þú náir engum árangri þá nærði engum árangri en er við lítum á þetta frá öfugum enda hvað er svona kannski helsta dæmi hugarfar sem að þú ert komin í rauninni í rangt hugarfar þú ert komin í svona í rauninni það sem kallar downward spiral farin að hugsa hlutina út frá raungum enda kannski hérna hugsa alltaf sjá fyrir þér hvað getið gerst ömulegt eða að hluti sér tilkomsvísir. Hvað er svona helstu dæmi það og hvernig myndir brjóta upp hugsun hjá einhverjum sem að er komin í rauninni svona að grafa sig alltaf í dýpir grifjurinni með hugsunættinum? Já, þetta, mér erst þetta nefnilega svo merkileg pæling og sko það er svo merkileg rannsók sem sýndi fram á að það voru teknir aðilar sem að höfðu grætt ofsalega mikið að peningum annars vegar, hins vegar hópur sem hefði lent í áföllum slysum, alls konar Já, og þeir voru jafnhamingjusamir eða jafnvel öfugt Þeir sem er eignumst fullt af peningum að það, hamingja þeirra virtist fara dalandi á meðan að þeir sem að voru einhvern veginn í vondumálum leiðin virtist vera bara upp á við skilur, ég meina ef þú lendir í svakalegu slysi og þarft bara endur vinna allt líf þitt að þá sko, þú getur þetta verið bara í harmi í þínum, í eymd í þínu ástandi, þú getur líka farð að vinna í að gera það besta úr lífinu og finna alla möguleika og finna alla fleti til þess að halda áfram að vaksa sem manneskja sem skiptir náttúrulega öllu máli og þessar þetta kallar semst segla eða þraut segja, resilience, hvernig þú tekst á við erfileika og þeir reyndust, þeir mældust hamingju samari þeir sem höfðu gengið í gegnum áföll. Ég hef heyrt þetta að fólk með að sko lenda hjólastól eða græða einhverja miljardi lottói, fólk sem endur í hjólastól eru meðaltali hamingju samari. Já. Ég verð þetta eitthvað. Við veist ekki daldið merkilegt og þetta er tilfellið. En maður, það er hægt að skilja þetta af því að leiðin er eiginlega bara niður á við, þú ert ríkur og allir gerir ráð fyrir þú hljótir að vera hamingju samari. Það er engin hjálpar þér, allir sníkja bara þér. Nákvæmlega. Meðan að kannski þegar þú lendir í hjólastól þá koma allir vinirinn, kannski fólk sem þú ekki heyrt frá lengi og fjölskyldan þá sýna allir styrk sinni að hjálpa þér ef þú átt góða að og þá kemur þetta jákvæða flæði og þú kannski lærir að einmitt virkilega að sýna hvað í þér býr þegar að þú lendir í erfileikum frekar nú ert bara já, fullt af peningum og allir að væli mér þú veist, og þú ert kannski líka í keppni nú á ég pening, hvernig get ég verið eins hamingjusamur svo hægt er ég virkilega núna eins hamingjusamur þú veist,
ég ætla að fara það. Til Galapagos og ég ætla Galapagos sorry, og ég ætla þú veist að fara á snekkju eitthvað svona og þú ert kannski reyna einmitt að keyra hamingjun og svo brjála upp og svo ertu ekki hamingjusamur og þið finnst að hafa klúðra málunum það kannski eitthvað svona sem að gerist Sko, þetta það mjög margt svona í þessu og svo náttúrulega þetta líka bara hver þegar maður hittir fólk bara á förnum vegi og það einmitt fólk sem er bara með glasið hálffullt og aðrir sem eru með glasið hálftómt og það er svo erfitt að sko, mér veist fullt að fólki vera svona umhverfismengun og það meðal annars vegna þess að þegar það opnar munnin þá setur það bara út úr sér það sem er að og, og það fullt að fólki brosandi umhverfismengun það er virkar voðalega jákvætt en er Já. Alltaf að benda á það sem er ömulegt annarkort í eigin fari, annar að fari eigin lífi, annar lífi eða bara í veröldinni yfir höfuð og það er náttúrulega þetta er algjörlega eins og með alkoholisma þú verður að vilja breyta þessu það þýðir ekki að segja, heyrðu, þetta er nú orðið gott í neikvæðu hugafæri nú skalt þú bara algjörlega snúa þessu við og það rennur upp ljós fyrir viðkomandi aftur á móti í fyrirtækjum þá er auðvitað sjálfsagt mál að taka á það sem heitir attitude Og bara ef að það er ekki lagi með þitt viðmót við annarkvort samstarfsaðila eða þá sem þú ert að þjónusta hvað starfsfólkið vinnur þá þarft þú að laga það eða þú átt bara heima annars staðar. Þetta er að kvikna ofsalega mikið í fyrirtækjum en þá kem ég þó inn í fyrirtæki þar sem að fílupúkin mætir ekki að fyrirlestur. Nei, hann er nú bara svo ofsalega neikvæður. Já, ok, hann hefði þurft á þessum fyrirlestra halda vegna þess að ég er að tala hann sem umhverfismengun, akkur hérna, eiga ekki allir að mæta til dæmis. Og svo spyr ég bara, býttu þessi sem að eiðilegur allt í kringur sem tekur aldrei þátt í gleðidögum og er bara, er hann ómissandi, er hann með þá menntun, ég hef spurt yfir minna þessu, er hann með þá menntun og reynslu að það er engin annað í heiminu sem getur unnið þetta? En svo er merkilega algengt líka því að þegar maður talar til þess einelti þá hugsa maður krakka að stríða hvorum öðrum á skólavellinum. En vinnustöða einelti er bara alveg bjánalega algengt. Það er rosalega algengt. Og það er kannski að vera fílupúki sem er ekki svona peppu bá andan er kannski eitt en að vera einhver annar sem að svona lætur öðru fólki líð ítli vinnunni. Þá ertu komin meirinn í mjög eitraðan einstakling inná sem að skemmir mjög mikið út frá sér. Já. Og þetta er algengara heldur maður heldur ég man alveg eftir svona einstaklingur sem ég vunni með og ég var eins með yfirmann sem lagði mig einelti í tíma og hérna ég reyndar fattaði að snúa því á gegnunum sko þannig að það væri of mikið til þess að væri rekin en það eru fæstir sem að geta gert svoleiðis í rauninni þú ert til dæla varnarlega skakvart yfirmanni sko það bara það því miður og þess vegna er þú getur reynt að klaga hann í næsta yfirmann fyrir ofan en að öllum líkindum er hann tengdari yfirmanni þínum heldur en hann tengdari þér og mun líklega ekki standa með þér Nákvæmlega, þannig að þetta er, sko, það þarf að vinna með þetta og það þarf að opna þetta líka vegna þess að þetta er ofsalega falið og einelt er ofsalega mikið í formi einmitt húmors. Já, en það húmor getur verið jákvæmlega, það getur líka verið vopn, getur verið alveg rosalega beitt vopn. Alveg rosalega hættulegur, það er svo gaman að skoða einmitt þetta og einn af 24 styrkleikum sem að maður það búið að gera skema og styrkleikarnir eru 24 sem búið er að merkja maður finnur út sína 5 efstu einn af þessum styrkleikum er húmor og þeir bættu honum inn setna það var dálítið merkilegt það var ekki í fyrstu töflunni þegar þeir bættu húmorinn og það til dæmis að ef maður gerir nákvæmlega sem æfingu og ég sagði ykkur frá aðan, skrifa niður 3 góða hluti ef að þeir tækja æfingunum og skrifa 3 fyndna hluti í dag þá gagnast það öllum jafnvel og ef þú skrifa niður 3 góða hluti og segjum bara í viku eða 2 eða 3 en þunglindi sjúklingar þeir höfðu meira gagn af þessari æfingu heldur en hinni æfingunni, miklu meira gagn. Ég veit meitt sem að gerði það bara að ganni sínu, að hann var að prófa að sjá hversu margi neikvæði punkt að vera í hans lífu, hversu margi jákvæðir og hann skrifaði það neikvæði jákvæði á miða og setti sig hverju krukuna. Svo komið ljósa að það var miklu færra í jákvæði krukunni en svo þegar hann fór að hugsa tilbaka þá mundan þetta því að það ástafar ekki svo kannski að veri færri jákvæði hlutur í hans heldur bara hann tók ekki eftir þeim. Já. Og er það ekki svolítið svolítið við tökum stundum ekki eftir því jákvæði kringum okkur? Nei, það bara hvað á hvað horfir? Hvort er glasið, þú veist, með smá vatni í eða tómt? Já, okkurat. Hver er þín afstæða og ég fæ ólík svör eftir því hvar fólk er statt bara með eigin huga. Ég hef ákveðið
ég bara nærist á því, sumi nærast á því, vitið hvað kom núna fyrir mig, vitið hvað harmleg ég er að gangi í gegnum. Ég er að flytja núna í 11. sinn í íbúð og ég get fengið alveg rosalega samúð út á þetta og nýti mér það stundum þar ég bara eitthvað takk utan með og það ég ber fulla virðingu fyrir því. Mm. En að einblýna á að það sé meir og minna allt á að fara til anskotans og það sé allt einhvern veginn sem, það kemur allt fyrir mig ég held að sé líka hægt að vera svona trúnó fíkil vera bara alltaf bonda við fólk gegnum að vera á trúnó eitthvað sem er að stöðugt annarkvort tala sér alveg eða hlusta eða bæði já. Og þú veist, ég held að þetta sé alveg grifja sem er mjög veld að falla á honi já. Ég held það líka Þetta er merkilegt. Og hugsa ykkur bara ein æfingen að kenna ykkur inngripin. Við þurfum að prófa þetta og segja næstu viku og þar næstu hvernig við erum núna. Já, nákvæmlega. Við höfum ekki fótbolta fólk lengur. Já. Þetta pyrrar okkur bara ekki neitt lengur, við erum svo glaðir. Þú bara glöð við hvert í þróttaheiminum. Til dæmis að skrifa þakklætisbréf til einhvers. Ef þið hugsiðum bara í veröldinni hverju, er einhver sem þið viljið þakka fyrir eitthvað? Við þökkum rúf fyrir að sýna bara klukktíma fótbolta en ekki 24 tíma. Nákvæmlega. Bara, skrifa þakklætisbréf, þetta verður að vera manneskja, sko. Já. Og fara með það og lesa það fyrir viðkomandi. Það er aldrei áriðandi. Þetta hefur þvílík áhrif á taugakerfi og sálina að það er viðvarandi hamingju aukning mæld. Jafnvel þó maður farið, mann verður oft mjög mikið bara og fer að gráta og þeir sem að hlusta á mann þakka fyrir eitthvað fara líka að gráta en þetta er svo hamingju aukandi gjörð bara þetta þessi eina æfing í eitt skipti að það er viðvarandi ef maður myndi gera mælinga á undan og eftir og nú bara, ok nú skur, þið sem eru þarna, þið tvö sem eru að hlusta á okkur og ekki að horfa fótboltan eða undirbúa ykkur og búti eða út í góðaveðrinu að grilla eða út í góðaveðrinu að grilla nú skulum bara hugsa og við skulum öll hugsa á skalanum 1-10 hversu hamingjusamir eru þið tveir strákar, bara segið það ekki upphátt heldur, hvar mynduð þið setja hamingju ykkar, ég hamingjusam bylnu 1-10 hvað myndi ég ok, ég finn tölu, ég búin að finna tölu og allir sem eru að hlusta finna tölu nú hvet ég alla til þess að prófa að setja og skrifa þess að töl á blað bara á lítinn miða og geymið hann einhverstaðar prófa síðan æfinguna og gefum okkur tvær vikur það er ekki mikið í lífinu til þess að auka hamingju sína Nei. Skrifa æfinguna bara þrír góði hlutir í kvöld, byrja í kvöld og gera þetta í tvær vikur og fara svo aftur að taka miðan og vera algjörlega heiðalug hvar er ég núna í hamingjunni hvað myndi ég gefa mér hátt ef að ég gefa mér mjög hátt þá er ekki víst að ég hækki endilega mikið en svona ef að ég eitthvað að glíma við og þá er eiginlega næsta víst að þessi tala hækkar eftir þessa tveggja vikna æfinga törn sem að við erum að gefa okkur núna Mér hefur oft fundist svolítið og það er náttúrulega sjálfsagt ekki eitthvað vísindalegt sem er tengt fæinu í rauninni hamingju sálfræði eða satt jákvæð sálfræði að svona sjálfsjálpa bækur eða svona fólk sem er að tala hvernig áttu að vera hamingjusamir þau eru svolítið svona eins og þau sé að reyna að segja þér að æpa nógu hátt og mikið á þig að þú sért hamingjusamir ekki kannski finna ástæður eða eitthvað en svona peppa sjálfan þig upp rosa mikið og mér finnst oft svo vant að ég þetta eða líka til að ná árangri segja ég get þetta mér finnst oft bara svo vantinn í svona einmitt að já en reyndu að þú veist vinna hart að þessu þennan pakka sko þess vegna finnst mér oft svona sjálfsjálpar tal vera svolítið á rangri braut ég er ekki að tala það sem þú ert að fást við en ég er að tala almennt þetta sjálfsjálpar dót sem þú heyrir já, og þetta er sko við kollum þetta pollyjönufræði í jákvæðu sálfræðinni og það var mikið gert til þess að fólk held ekki að þetta væri bara einhver pollyjönufræði og munurinn er sá sko með fullri virðingu sumar sjálfsjálpa bæku sem ég las fyrir mörgum ára síðan voru gerðu mér rosalega gott hjálpuðu mér svakalega mikið og alls konar og engla bækur og bara ferlega fínt ef ég gerði því sumar af þessum æfingum er auðvitað bara þrautar reyndar í ára 10 ár hundruð að þjálfa hugan í að leita að hinu góða og uppbyggilega og þess vegna er margt að þessu gott sumt er ofsalega auðvitað yfirborðslegt vegna þess að það er ekki grunnur
það er engin grunnur, það flotta að Seligman og þeir, þeir rannsökuðu það, þeir tóku fólk og það eru, hafa verið skrifaður fleiri doktorsritgerðir um þetta, núna í dag, sjáðu, til dæmi siglu eða að blómstra eða bara hamingjuna eða gleðina eða flæði og við fengum, og svo heppum við fengum eiginlega allt þetta fólk til að kenna okkur. Þetta það ungt, þetta fólk í blóma og það kom allt því var svo spennandi að þetta væri að byrja hér í háskólanum, Já. Að við fengum alltaf þessa ofsalega flottu kennara og þá bara komst maður að því, við erum hér að tala um sko dauðans alvör við getum í rauninni gjörbreytt ástandi okkar með ákveðnum inngripum, en þá skulum við líka bara lesa okkur til og við skulum fara, ég get alveg satt ykkur þessar æfingar og þið bara trúið mér og gerir þær og ég veit þær virka, en ef að maður vill fara dýpra í þetta, þá grunnur undir þessu öllu. Já, þú var náttúrulega líka að mæla árangur í rauninni, Já. Þegar þú ert með vinnustað, þú mælir árangur og þá í rauninni ertu farin að vera vísindalegur en ekki bara eitthvað svona snakk, sko. Já. En getur þetta til dæmis jafnvel lækna þunglindi, einhver leiti? Sko, þunglindi tvennskonar. Það klínist þunglindi sem að mjög erfitt að takast á við sko, án þess að nýta sér líf að einhverju marki á einhverju tímabili. Það stoltist mikill munur á því og síðan þunglindi sem vegna áfalla og álags og alls konar sveiflu og talningi þunglindi, það náttúrulega bara svo ótrúlega margir sem eru með áfengisþunglindi. Jú, það er til. Við erum með svo miklu meira alkoholvandamál hér á Íslandi. Og við erum með svo stuttan daga og vetuna og það bara líffræðilegt að þegar þú ert alltaf í myrkri, þá hefur minni orku og þú ert neikværi. Eins og í dag þegar sólin skilur, þá verðum við bara í góðu skapi öll leilar annars, bara sjálfkráð. Já, maður mun ekki hitta einn einasta fílbúka hér niður lögavinn sem ég ætla að labba núna á eftir. Ég klára því. Já, það bara svolítið gaman hvernig ég mitt bara birta og sól getur breytt bara öllu. En ekki svolítið líka vandamáli með af hverju margt fólk óhamingjusamt og það svo ég noti nú glísu, lífsgæða kapplaup, að vera aldrei ánægður með það sem þú ert með. Vil alltaf meira, vil alltaf að hugsa hvað líka ef ég hefði gert þetta en ekki það sem ég að gera. Frekar hann að innbyrta sér því að besta það sem maður að gera. Já. Og mér veist oft sko, eitt sem svolítið tengt sjálfhjálpardóti, það svona pick-up artistar sem ætla að kenna þér að ná í konur. Já. Og þá alltaf að horfa á konur eins og einhvern höldist kjöt, reyna að fá flottistu konuna. Það aldrei bara, reyndu kannski að sjá í einhverju konu sem fannst ekki falleg að hún kannski samt falleg. Sjáðu hvað hún þú veist, glöðið eða eitthvað svona, reyndu að svona horfa aðeins á fólki og sjá hvað kosta hefur. Heldur vera bara, hvernig get ég besta það að ég geti náð flottasta supermótorinu heim með einhverjum tryggsum. Þegar tryggs gera þig heldur ekki skemmtilegan. Nei. Og Vist? Mjög ólíklegt til þess að endast slík sambönd. Tryggs gera þig ekki áhugaverðan mann fyrir konur eða aðra menni eða neitt. Nei, það kannski frekar hvernig þú kemur fram og svona hvernig þú kemur fyrir, sko. Já, og þessi ofstopa fulla svona markmiðabundna ná mér í flottar konur í rauninni dauðans, sko, í rauninni rosalega neyður rífandi markmið. Já, það það. Nú er þetta svolítið stráka heimur, sko, sem að ég ekki alveg inn í, en einmitt þetta með að ná sér í flottan gæja. Já. Við konur erum, sko, við föllum daldi fyrir flottu gæjunum, og erum alveg til kannski bara að fara og aðeins að reynda á sjans með þeim. En svo leitum við, svo er bara eitthvað í eðlokkar að leita góðu gæjunum til að eiga börnin með. Ég held að sínu öfugt að þið leitið að svona alfamönnum til að börnin mér og svo að þeir eru orðin eins, það mæður þá eru tölvunartöndinu sem ég allt í nýfartin eiga séns hann verið góðu pappi ég tala af bítur í reynslu Nei, ég er ekki giftur einstæðri móður sem að á bann með einhverjum á litla hraunni eða neitt svo leiðis ég er ekki þannig að mér ég er að grínast En svo finnst mér líka svo merkil krakkar Það þetta með, sko, mér finnst þetta verið svo mantra eftir hrunni, við tókum öll átt í þessu hrunni. Við áttum öll aðild að þessu sem ég finnst vera ykkur mesta bull sem hefði á æminu, við tókum ekki öll átt í þessu. Við tökum ekki öll átt í þessu lífsgæði kapplöpi. Og ef ég segja alveg svo ég á ótrúlega stóran hóp af fólki sem að ég hef unnið með, sem ég kannast við, sem ég þekki, ég á ótrúlega stóran hóp af vinum, góðum vinum, ég á risastóra fjölskyldu, Ég kem svo víða við. Ég hef svo sjaldan hitt þetta fólk sem að það bara lífsgæða kapplaupið og eiga fínn og betra. Ég þekki það ekki.
stærstu hlutin þjóðarinnar lifi ég mér að fullir það bara fólk eins og við sem tiltölulega ánægt með að sko að kaupa lítið ódýrt sjónvarp á tilboði og já, það já. Bara virkar fínt og eru þið, sko, nú spyr ég ykkur, eru þið alltaf að hitta fólk sem að eru það fylgjast með fólki sem að aldrei ánætt og alltaf þarf að kaupa meira? Í og með. Já. Ég náttúrulega lað ekki svoleiðis fólk að mér og svoleiðis fólk kann yfirleitt ekki að meta meina sérstaklega vel heldur og ég á þýska konu skilur, hún mjög praktísk og svona niður á jörðinni Já. Og sem alveg nauðsynlegt fyrir einhvern ruglaðan eins og mig að eiga svona einhvern sem niður á jörðinni til að halda mér í rauninni bara Þetta frá til þýskana sem með ADHD til dæmis Já, nákvæmlega en hérna, mér finnst ég samt oft sjá þetta og mér finnst svolítið bara neysla Íslendinga sína því að vel þó að ég þekki kannski ekki fólk sem brjálað í þessu svo í svo miklu magni að þá finnst mér svolítið neysla Íslendinga sína þetta bara hvað við kaupum af ákveðnum hlutum sem ætti ekki að vera að seljast hérna á Íslandi Ég þekki til dæmis ekki þetta að sko fólki í kringum mig það ekki einhverju brjálaslegu kapphlaupi sko en hins vegar sko að þú ferð á Facebookina það kannski fólk sem þekkir ekkert mikið það kannski alltaf fullu í lýskeiða kapphlaupinu með að setja sko á Facebookina Já. En það bara svolítið merkilegt að það setur yfirleitt bara það góða Sko, þetta finnst mér vera, sko, ok, eins og ég sé, ég held að þetta sé lítill hópur, bara að, sem að kaupa alla jeppana og svona, og ég bara vorkinnið píldi vegna, ég veit að það bara rannsóknum mínu sína, það erast ekki hamingju með því. Nei. En, sko, til dæmis þetta með Facebookina, að því að nú finnst mér margir tala niður, sko, tala niður til fóðu, og mér finnst við soldi líka nota svona, ég eru ekki svona. Ég ekki lífsgæðkjaf og ég bara sé að aðrir eru það eða þá ég ekki að segja þetta á Facebook og svona mér finnst við soldið að hafa tilningu til að réttlega þetta okkur. Mér finnst aftur á móti fólk sem ég veit að bara í sárum. Það póstar á Facebook öllum glöðumyndunum og allir halda að lifi svona lífi. Já. Ég meina ég þekki marga persónlega sem að einmitt setja myndir frekar af kettlingunum sínum eða þið vitið að brosandi börnunum sínum sem við fórum í svo dillett ferðal og að var yndislegt melgina. Og ég veit kannski að það var birta en í mjög harmarænum heimi og til fólk sem að hefur gengið gegnum alls konar og ég veit að þetta fólk því líður betur að horfa á líf sitt á svona. Einum stað já. Og það engin að pota í og segja já en þú ert náttúrulega þetta nýbúin að missa vinnu nú heimilið, sko það bara setti þarna það var svo gaman á miðan og það sko það raumurlega og þetta segja vísindin mér, það raumurlega nýtir eigið meðal til þess að byggja sig upp, þannig ég bara ég elska þessa Facebook, fyrir utan að ég líka kann að nota hann í mig 5.000 vini, það alltaf fullt hjá mér, það maður getur ekki átt fleiri og ég bara ef að fólk með leiðindi, þá bara blokka ég að það þannig að allt sem ég les á Facebook, það svo skemmtilegt fólk, já. Það svo skemmtilegt fólk og ég bara ég nýt þess, minnst þetta bara ég fylgist með gömlu skólafélögum mínum og svona og svo veit ég líka að sorgmæta fólkið fær svo mikið út úr því að setja nýtt líf á Facebook en veistu, ég var að horfa á heimildamynd einelti í gærkvöldi íslenska á einhverju flakki á rúf og leið svona frekar ömulega eftir hennar og fór á Facebook og setti svona vídeo af tígristýri að leika við kissi og mér leið betur bara hér við erum við með lifandi dæmi bara frá þínu núna já, nokkulega Þetta virka allavega. En hugsaðu eitthvað þetta væri svona í raunheimum að það kemur nöldrandi nágrunni, nú ætli ég taka frá mér hjá frábær nágrunna, en þú ert kannski leiðilega nágrunna. Þú lýgur, þú býr í Breiðholti. Já, nei, svo hérna, þú ert alltaf einhvern nágrunna svona nöldrifir, sko, já, það þú leggur bílum í þetta stæði, þú ert að gera hinum einn og svo frá mér. Já, þakka þið fyrir, ég er einmitt að gangi gegnum þetta gæja, kannski. Hugsaði ykkur ef þetta væri svona raunheimu, þú getur bara blokkar að viðkomandi, þú bara sér það ekki. Nákvæmlega, í raunlífinu. Sjá ekki að bara leika það. Hva? Var ykkur að segja eitthvað? Já, það væri voða þægilegt. Og svo líka eins og það var einn ofubáslegu fílupúki sem að nokkri svona í leikhúsheiminu sem að var einhvern veginn alltaf með ótrúlega neikvæðar athugasemdir. Nú er það komin það. Ég tók þá ákverðum. Í einhvern tímann að þetta maður sem kom nálægt alveg bara valda mikill í leikhúsi ég tók það ákvörðun að finnast sjá húmorin í öllu sem að sagði já. Þannig að þegar að kom svona ég vissi svo ykkur svona romsa þá fekk ég bara
það sem þú getum tvinnað saman á orðum, það er alveg dásamt. Og þetta hjálpaði mér svo mikið að vera aldrei í gremju gagnvart þessum aðila. Af því hann gat líka verið fyndin, ég sá það alveg, það var húmor í honum. Já, það er bara húmor eiginlega í öllum einhverstað. Þetta er ótrúlega góð leið, sko, og ég vildi óska þess að ég geti nota öll mín meðul alltaf sjálf, en ég fer til dæmis í stundum í ofsalegt gremju kastaði mér fyrst fólk vera óréttlátt eða beita einhvern órið eða bara með alveg glataða skoðanir því við því bara, þá finn ég fordómana gjós upp og neikvæðan og gremjuna en ég er svo heppin að ég á mjög auðvelt með að grípa í lífin mín að því líka ég sé þetta börnunum mínu fjórum sko, yngsti hann fætt með öll þessi fiðrildi út allt eins og ég. Hann kom hlaupandi okkur með einasta mótni fram og sagði Er ekki fegin að ég vaknaður? Sagði litla gleði stöpur. Litla tröll. Já, gleði tröllir. Og þetta var bara alveg nót til þess að ég amanneskja náttúrulega ég grét af hamingju, bara snemma. Já. En þetta er alltaf maður vonar alltaf bara að ég vona börnin svo við aðeins lengur og það er svona, er ekki gleði að ég vaknaður? En þú þarft víst að rjúka þú Já, mikið tímabundin. Þakka ykkur fyrir að fá mig bara hér á sólardeginu með því núra Endilega þú aftur að ræða fleira, það er margt í bókanum hjá þér og það er bara svo gaman að vera með ykkur stráka mín svo langt sér komið og heimsótt hérna og þú, það er nú Fyrsta sinn sem við hittumst í útvarpi við tvö, ég hef þetta komið Við gætum nú hittu á sviðið eða í myndingut hjá Það er nefnilega, við erum að sömu síðu mögulega síðu, já. Það er bara málið Einmitt. En gaman að fá því heimsótt og hérna, gangi þér bara vel í því sem þú ert að fara að taka yfir hendur í sumar Við erum örglega eftir að fá því hérna aftur. Það er margt sem við þurfum ræða kallina. Já, okkur langar rosalega ræða meira einmitt eins og sko sjálfshjálparbækur og þetta og neikvæðan og jákvæðni og allt þetta og órun hafa jákvæðni og raun hafa jákvæðni og allt þetta. Og vísindagreinin jákvæðan og hamingja, það er það sem mjög mest spennandi. Sko. Þannig að þetta er engan vegin útrætt. Þetta er ekki útrætt og ég get komið hér bara einmitt reglulega og gefið æfingar. Nú munið þið hvað æfingu þið ætla að gera næstu tvær vikur. Já, og næst er að kona mín sefur hjá mér, þakkarbréf. Sem ég les fyrir hana en ekki alltaf því að þá fer hún að halda být af hverju er hann svona þakkláttur fyrir þetta þú segir henni bara hún vitnar í Seligman skilur já, þá fer hún að hugsa, er ég svona skrítin að vilja það svo þetta getur auðvitað allt hefur tvær hliða bara eins og styrkleikamanns geta verið ofnotaður og þá er þurr orðnir hans og ef þú ofrósar einhverjum þá fer hún að hugsa þetta er kaldæðinni En við ætlum fá auðlýsingar, þökkum við kella verið komuna. Bless ykkur bildar. Takk fyrir það vinnan og Jóhann Rökkvi koma hérna rétt að þetta, við ætlum að heyra auðlýsingar og svo lagið með Rúnari Júlíussyni hamingjulagið. Takk að fyrir komuna. Útvarp saga, besti vinu þinn. Ertu búin að skipta tímaremina? Eða ætlar að bíða hann til hún slitnar? Þú veist hvað gerir þá? Drífið nú til Nikolai og fáðu nýja tímareim og fría vélastillingu með. Ekki missa af þessu, drífið þig núna. Nikolai, bifræðastillingar, faxafinni 12, sími 588-2455. 588-2455. Sólbrúnkufesturinn Bananabót Aftersun Lotion er vinsalasta body lotion á Íslandi. Það bætir húðinu upp efni sem hún tapar í sundi, sólbaði, busli á sólaströnd og viðheldur æskuljóma húðarinnar. Sólbrúnkan endist 6-8 vikum lengur. Þú far sólbrúnkufesturinn Bananabót Aftersun Lotion og gula Fruit of the Earth ekelið í apotekum. Hreinsun á sængum og kottum, einnig endurnýjun á dúnsængum og dúnkottum, dún og fýður, laugavegi 86. Humarsúpa, heimabakkar kökur og opið píanó, bryggjan, kaffihúsið í Grindavík. Jói, það er ekki tölvu? Jú, einmi. Þá geti sagt ykkur að verða hana. Tölvu vinnir, langar 726. Já. Þeir eru með svakalega búð, alveg þarf hæst allt, þetta er svo svakalegt, mundu það Jói, þetta er á hotninu á Langholsvegi og stikkir húnni, nei, skeiða Jói. Heyrðu þeir, síminn, veistu hvað síminn er? Nei. Þú erum fljótur að læra það, þó þú hafið erfið skóla. Já. Þá erum 445-0100. Já. Tölvu vinir, Jói, tölvu vinir. Handunar kryddvörur án aukaefna frá pottagöldrum. Allt kryddvörur.
krydd er hreinsað með Primapúra gufumeðferð, vandaðar vörur frá pottagöldrum. Resilíka er náttúrulegt efni sem inniheldur kísilsýru í gelformi sem má nota á áhrifaríkan hátt við ýmsum magakvillum. Resilíka er vel þekkt fyrir verndandi og bætandi eiginleika sína við ýmsum meltingavandamálum. Resilíka eykur vellíðan og stuðlar að heilbrigðum meltingafærum. Resilíka er nú á sérstöku kynningaverði í apótekum. Bernhöfts bakari auglýsir. Glæni rúnstykki á aðeins 80 krónu stykkið. Bernhöfts bakari, Berstaðastræti. Hefurðu prófað undraglans bílasáp og bón? Frábært sumarefni sem virkar vel á dauðu flugurnar á bílum og gefur mjög góðan glans. Auðveld leið til að hafa bílinn vel bónaðan með lítilli fyrirhöfn. Fæst á flestum bensínstöðum, húsasmiðinu og Bíkó. Undri. Garðs Apotek, einkarekið apotek í yfir 50 ár. Lágt lyfjaverð, góð þjónusta. Garðs Apotek, Sogavegi yfir Réttarholtsveg. Garðsapotek.is Tilkynning til Kópavogs og Breiðholtsbúa. Flottir nytjamarkaði með glæsilegum nýjum og notuðum fatnaði til styrtar matasjóði Fjölskylduhjálpar Íslands í Iðufelli 14 Breiðholti og Hamraborg 9 Kópavogi. Veri velkomin og geri góð kaup. Útvarpssaga í Hafnarfirði, FM 99,4. Hamingjulag, Rúnar Júlíusson. Já, hann glaður greinlega. Já, en ekki lengur. Hann farinn. Ég ætlaði svo að halda áfram að tala illum fótbolt og rakka niður, en nú bara búið að smita mig og mikil í jákvæðinu. Ég bara... Já, við getum ekki þetta. Allt vopnfallin mér úr höndum, sko. Já. Svo gott veður úti og hérna, allt er aðeinslegt. Það er magnað og núna bara að láta sig hlaka til að horfa á leikinn, þið sem ætla að horfa á hann. Ekki íta á mig sko, ég get ennþá farið í gang með fótboltahatur ef þú reynir á mig sko. Nei, ég ætla að segja svolítið að því að við erum að tala í ákvöndu, það var svolítið fyndið atvik sem gerðist núna, það var hérna Ronaldo, hann víst búin að með fíl út í allt og alla, hann þetta vera í þættinum sko. Já, ég nákvæmlega. Og hérna, það var einhver sjónvarsmaður sem var að taka viðtal við hann. Já. Og þeir voru að ganga við hliðina, það var svona lítið vatn eða svona pollur, svolítið stór. Og sjónvarpsmaður kom og spurði hann einhver spurningar rétti mikrónum aðan og hann tók Ronald að mikrónum og hent honum í vatni. Það var stórkostlegt. En hérna er ég mitt jafntefli? Það er einmitt svona, er glasið hálf fullt eða er það hálf tómt? Já, einmitt. Skoraðir þú jafnmikið og hinir eða skoruðu hinn jafnmikið og þú?
eða þar að segja, ert þú ekki betri en hinir eða er hinir ekki betri en þú? Já, spurning, ég held að Já, góð spurning, sko Ég held að Ronaldo þyrst að fara svona í ákvæðni sálfræði Já, þetta henni náttúrulega bara svona dekurkrakki en skólabóku dæmi svona dekurkrakka sem tekur frekjukvæst Já, reynda, þannig var samt eitt í ákvætt Sjónvarsmaðurinn lærði eitt þarna Haltu fast í mikrónu þegar talar Ronaldo Já, ekki Þetta er stundum, sko, hefur fólk gert grína mér af því ég horfði á svona amerist, svona wrestling þetta svona amerísku fjölbræðaglímuna sem inn í fyrirfram ákveðinu og hún leikrit og spil já. En stundum bara alveg mikið drama í alveg íþróttum alveg eins og í hinu þetta svona sábópera fyrir kallmenda sem allt lest með ofurbeldi í rauninni, svona wrestlingi mm-hmm. stundum bara raunveruleikin furðulegri heldur en þetta Það nefnilega svoleiðis og hérna, ég held að við þyrftum eiginlega bara að setja okkur í spór annars svolítið þegar að við sjáum að fólk er svolítið þunglind og svona að hérna, setja okkur í spór þeirra ekki samt vera þunglindur heldur einn að finna það jákvæð og benda fólk á það ekki satt Já, en alltaf sem þunglind er samt þannig að það er rauninni bara efnafræðilegt ójabæ mm-hmm. og þú getur rauninni ekki unnið mikið með því nema nei, nei. Með lyfjum líka sko. Nei, nei. En ég tala sko þá þetta tímabenda þunglindi þegar einhver erfileika stegja skilur Já. Eins og þú hefur mist innuna eða hvað sem að þú getur þá benda á það jákvæða Já, þetta samt, það rosa mismunandi með þegar að þú ert svona virkilega niðri einhvern veginn í allt gengið afturfótunum hvort þú vilt kannski, þú veist, ausa úr skálum sorgarðinnar yfir aðra eða hvort þú stundum kannski vilt bara þú veist, að einhver, þú veist, grilli með hamburgara Sumi. Og þá líður aðeins betur eða þú veist, gerir eitthvað svona einfalt af því að Það spurning hvað það er ekki bara gott þegar fólk er að byrja einhvern harmi hljóði að hleypa því út Jú, oft, en ég held líka stundum að sumir eru rættir við þá sem að þeir vita eiga erfitt af því að þeir viti hvað þeir eiga að segja eða sem sagt finnast þeir þurfa þá að tala vandamálið eða vera til staðar og viti ekki hvernig þeir eiga að vera stundum kannski ágætt bara að ringa einhvern og veist, fara í bíó með hann þó að hljómi kannski grunnt en ekki að þú veist, stundum eins og þú veist þeir sem lendingur harmi að þá fólk allt einu líka svona bara að vera vandrælt og hrætt innan um það bara, heyrðu, þú veist, þetta samt bara ég Já, nákvæmlega Þú þarft ekkit að umgangast mig eins og ég sé eitthver sko ég veit ekki, eins og þú sést að ganga á glerbrotum hérna Já, það einmitt máli og hérna við hættum við öll að taka til okkar þetta sko, hérna, hugsa jákvætt og... Já, nú erum við farin að vera svona sjálfsjálf bara, já, við erum að hafa mitt Já, það gaf okkur Við ætlum að prófa þetta sem hún var að benda okkur á hún, þetta, þessi hérna, inngrip. Já, ég ætla allan að skrifa niður, það var gott veður í dag, það gerði mig glæðan. Gott veður í dag og þú hittir mig, já. Við hittir þig, já. Við hittum endur, já. Þannig strax komum við sko þrjá hluti, alveg. Nákvæmlega. Það bara málið. En flæðiskerið, það bara á endarunnið, því miður, ég vilja halda á hann. Bara næsta miðvikudag. Ég sé bara næsta miðvikudag með einhverjum góðum gesti já. Og ætlum að hafa skemmtilegt verið jákveð út þessa viku og alltaf. Og sjáum hver einhvern okkar á hamingju skalanum í næsta þætti Rökkvi Vésteinsson og Jóhann Kristjánsson þakka fyrir sig, verið sæl Útvarp saga, besti vinu þinn Út eru komnir tónleikardiskar DFD og CD með Rúnari Þór þar sem öll þekktustu lög Rúnars hljóma Gestir eru Páll Rósinkrans, Megas og Gylfi ásamt fimm manna hljómsveit Diskarnir fást á Kaffi Katalínu, Hagkaup, Pennanum Eymundsson og öllum betri plötuverslunum. Er ódýrar að hringi 1890 til að fá upplýsingar úr símanúmer? Býttu, vissir það ekki. Þeir eru nýjir á markanum, ferskir og svara allan sólarhringin, alla daga og miklu ódýrari. 1890, allir eru að hringja. Ævi ber nafn með rentu og sjálft sammála verið fullyrðingu. Það efast aldrei eigið ágæti og lætur vita af því. Það getur tekið á að horfa á heilan leikmenn Ævi. Það veit alltaf betur en leikmenn, dómarar, þjálfarar og aðrir áhorfendur en það æðislega gott á bragðið. Yeah! Hvaða góu karakter verður í EM-partíinu þínu? Verðið þér að góu. Það alltaf gott veður til að grilla. Kjötið, hvernig skuli meðhandla það og meðlætið skipta sjálfsögðu máli. Allt þetta þó til einskis ef sósan gleymist, því þar liggur fullkomnunin. Hvar sósan? Ef finnst hún gerir gott betra. EM tilboð í verslunum bakarameistarans í dag. Bakarameistarinn með þér síðan 1977. Nikita Selolía, Nikita Selolía fyrir hunda.
Gefðu besta vininum Nikita selolíu við hárlosi, liðverkjum, kláða, aumum þófum og feldurinn verður glansandi. Dýralæknar mæla með Nikita selolíinu fyrir hunda. Fæst í dýraspítölum, fjarðarkaupum, melabúðinni, gæludýrum.is og apotekum. Eru hellurnar óhrein gróðrastía? Við hreinsum á húðum. Hellurnar verða sem nýjar. Helluhreinsun.is Sími 77